Mina olen Triinu Pärn, IFIS töötan 4. aastat, millest 2 aastat olen olnud siis varakahjude käsitleja. Enne seda käsitlesin aasta sõidukikahjusid ja enne seda tegelesin kindlustuse infotelefonil 1211. Mina olen Sander Teinult, töötan IFIS kindlustuses aastast 2010. Tulin tööle müügiosakonda ja aastast 2011 olen siis sõidukite kahju esitleja. Varakahjude käsitleja saab ütleme endale sisestatud kahjud. Ta tegeleb nendega, vajadusel läheb ka koha peale. Väga suur roll on inimestega suhtlemises, nende murede kuulamises ja positiivsete lahenduste leidmises. Sõiduki kahjudega on umbes sarnaselt varakahjudega. Peamine eesmärk on siis klientide ärakuulamine, võimalikult kiiresti nende suunamine õigetesse töökodadesse ja nende aitamine, et nad ei jääks kuskile tee peale. Tihti peale sõidukite kahjud toimuvad väljaspool Eestit, mis tihti peale peab kliendid olukorda, kus nad ei oska kuskile poole pöörduda ja need on vaja juhendada kohe peanda. Põhitöö varakahjude käsitlejal on pigem arvutis, aga kui on suuremad kahjud või on vaja, klient soovib, siis me lähme ka kohale. Me liigume ringi üle Eesti, selleks on tööandja, mille võimaldanud autode kasutamise ja liigumegi üle Eesti ringi. Sarnane, kuid üldjuhul me väga kontorist väljas tööülesanded täitmas ei käi. Enamasti materjal jõuab meieni. Vahest harva on vaja käia mõnda turvavideot või mõnda liiksavari kohta vaatamas, et paremat ülevaadet saada. Kuid otsastelt tööülesanded täitmise jaoks otsastelt vajadust ei ole, et kontorist väljas käia. Vastaks sellele nii, et käsitlejal peab olema võime individuaalselt otsuseid teha, aga samas on meeskonnal väga suur roll, et kõik, kus on keerulisemad juhtumid, on vaja arutleda, siis me oleme üksteisele toeks alati. Ja see ei ole ainult varakahjudes, vaid tegelikult kogu kahjukäsitlus on... Meeskond on tore, me tuleme iga päev tööle nagu oma koju, et inimesed ootavad. Et töö võib olla pingeline, üldse ei eita, aga kolleegid alati aitavad. Klient teeb teate kõigepealt. Administraator registreerib kahjutoimiku, mille ta saadab siis järjekorras olevale käsitlejale. Käsitleja vaatab üle, mis andmed tal olemas on. Vajadusel küsib kliendi käest andmeid juurde. Vajadusel läheb koha peale, selgitab välja, kui suur see kahju on ja teebki otsuse, et kas siis rahalise hüvitamise või siis remondime taastame. Et sõidukikahjud ainult taastavad? Sõidukikahjud ja juhul mehe üldjuhul, kui sõiduk kuulub taastamisele, siis me ainult remondime, et rahalist süüdist me ei maksa. Põhjusel me soovime, et sõidukimist liikluses osalevasid toasid remonditud korrektselt. Sellel ametikohal tuleb kindlasti kasuks pinge taluvus peab olema, sest mitte alati ei saa käsitleja teha positiivseid otsuseid. Vahel on ka see, kus me kahjuks ei saa hüvitada. Samas ka sotsiaalsus ja suhtlemisoskus kliendiga, et selgitada, rääkida, miks ei saa hüvitada, miks ei saa seekord abiks olla. Ja kindlasti abivalmidus, et eesmärk on ikkagi võimalikult kiiresti ja võimalikult hästi klienti aidata, juhendada, abistada kui võimalik, et tema muresest lahenduse. Üldiselt tööandja koolitab meid ise. Samas oleks hea, kui on mingid eelteadmised õiguse üldpõhimõtetest, aga kõik on alati õpitav. Oluline on see tahtmine ja peale hakkamine. Avatud suhtlemine enne kõige, et julgi küsida ja küll me võitama. Kindlasti tuleb muudatus, et muutuvad vahel ju ettevõtte siseprotsessid, kuidas me käsitleme kahjusid.
seadusandlus muutub , mida me peame järgima , et siis me teemegi need protsessid üle , me teeme koos ja muidugi hoiame kursis ennast , et . Eestis sõltub , varakahjud sõltuvad ilmast , on ju . et kui siin olid suured tormid , siis on ka kahjusid ilmselgelt rohkem . et isegi kui sa ei jõua kõike ära käsitleda ühe päevaga , sa saad ikka klientidega suhelda , öelda , et me tuleme appi ja me saame teid aidata ja no niimoodi olla toeks , et aga muidu ma arvan , kuskil 10 kahju päevas umbes . sõidukite kahjudes on umbes samamoodi , et kuigi noh , talv tuleb alati ootamatult , ehk siis kui läheb libedaks , kohe kahjude suurus eskaleerub . aga päeva lõpuks on kõikide klientidega ühendust võetud ja esimesed juhised edasi antud , et saab asja liikuma . jah , meil on vanuse poolest ühest äärmusest teise , et on noori , on vanu , et ei , siin ei mängi vanus rolli , et kõik , kes soovivad ja tunnevad , võiksid ju proovida seda tööd , et selles mõttes , aga jah , võib-olla need eelnevad , mis ma rääkisin , isikuomadused peavad olema , et ega julgus suhelda inimestega peab kindlasti olema . kuna me käsitleme kahjusid üle Eesti , siis Ida-Virumaal kahjude puhul on ikkagi väga oluline see vene keel , et see on nagu , oleks väga tugev pluss , aga samas meil alati keegi kolleegides saab ka aidata , et saame ju kamba peale selle kahju käsitletud . sõidukite kahjudes on niimoodi , et vene keel on väga oluline , sellepärast et väga palju materjali , mis majast välja läheb , on eestikeelne , juhised on eestikeelsed ja kliendid tihtipeale ei saa aru , et mis see garantiikiri on , mis endast hõlmab ja mis on tema edasised juhised . sellest tulenevalt on vaja tihtipeale kliendiga vene keeles suhelda telefoni teel . sõidukite kahjusides on siis ka väliskahju käsitlus ehk siis liikluskahjud , mis on väljaspool Eestit aset leidnud . et seal on alati inglise keel on esmakohal , et . jah , et mina tulin Kihvi tööle müüki , kuid ma olin päris kindel , et ma soovin edasi areneda ja hetkeks ma olen leidnud selle koha , kus ma tunnen , et mul on piisavalt palju väljakutset , arenemisvõimalust ja see töö meeldib mulle . et mina ju alustasin ka kindlustustelefonil , aga ma tulin siia tööle ka kindla veendumusega , et mina tahan ühel päeval saada kahjukäsitlejaks . ja see juhtus suht kiiresti , 7 kuuga , et IF nagu toetab seda arengut , kui sa ise piisavalt soovid . IF on tore tööandja , see on meeldiv seltskond . kolmapäeviti saab puuvilja . vahest saab kodus ka tööd teha , kui lapsed on haiged , siis võib arvuti kaasa võtta ja kodus tööd teha . meil on tiimiüritused , kus me teeme ühise tööpäeva väljas kontorist . me toetame üksteist , tööandja koolitab , et väga palju panustatakse töötajatesse , jah , see on nagu hästi positiivne IF-i puhul . tööpäev on esmaspäevast reedeni , 8:30-st 17:00 , aga samas saab seda aega alati ka ise organiseerida selles mõttes , et võid käia ka 9:30-st 6:00 või siis 7:00-st 4:00 , et selles mõttes nagu on see kõik läbiräägitav ja tehtav . oluline on see , et töö oleks tehtud ja klientidega suheldud . jah , et kuna mul on päris pisikesed lapsed , siis päris tihti teen ma tööd üldse kodust , sellepärast et päikesed lapsed jäävad haigeks . ja et töö ikka tehtud saaks , siis ma alustan natuke varem oma tööpäeva , vahest ma alustan oma tööpäeva hommikul 5:00 . aga päeva lõpuks peavad kõik kliendid olema vastuse saanud ja juhised käes ja probleemid peavad olema lahendatud . et me teeme erinevates kontorites ka , et näiteks alles eelmine nädal ma olin Tartus 2 päeva , töötasin Tartu kontoris , et oli väga tore . mina Tartu kontoris ei ole töötanud . Läheb meil kindlasti .